Good evening. How are you? Ça va? Okay. Happy to be here with you again. Okay, I'm going to start with a poem that actually talks about how to start a new project, a new relation, a new life. Because every time we begin a new project, we know that that it will end, it will die, even the love dies. I will only read this in Catalan, but I think you will understand because it's quite easy. We know that, not because, I mean, Zulu and Catalan are quite similar. And actually I prefer if you don't understand Catalan because just follow the rhythm, follow the words, and I'm sure you will understand that everything that starts ends at some point. Com començar, how to start. Com començar? Com començar un fil? Com començar si el tens un fil? Com començar si el tens un fil que es repeteix? Com començar si el tens i el veus un fil que es repeteix? Com començar si el tens i el veus un fil que es repeteix en tu? Com començar si el tens i el veus llum enllà un fil que es repeteix en tu? Com començar si el tens i el veus inútil llum enllà un fil que es repeteix en tu després? Com començar si el tens inútil veu enllà un fil que es repeteix en tu després? Com començar si el tens i el veus inútil llum enllà un fil que es repeteix en tu present després? Com començar i temptar de nou la fi. I love the noise from this audience. There were the two flamenco singers, las hermanas de Utrera sisters, that they never started to sing unless there were a lot of people shouting and screaming and so on. So I'm a little bit like the Utrera sisters. Next piece is actually a version of a piece by artist and poet Vladan Radovanovic, an artist from the former Yugoslavia, and it's in English with my accent. This voice, I'm so sorry, but I feel comfortable here. I think it's so. Track number 4. Do not cross this empty line. Do not cross this empty text. Do not enter this empty cage. Do not access my voice. Do not cross this empty line. Do not cross this empty text. Do not enter this empty cage. Do not access my voice. You can hear me. Do not cross this empty line. Do not cross this empty text. This Do not voice enter this is in empty you. cage. Do not access my voice. This voice is in the loudspeaker. Do not cross this empty text. Do not enter This voice empty cage. has nothing Do to not do with the access my loudspeaker. voice. Do not cross this This empty voice line. is Do where not the cross this loudspeaker empty is. text. Do not enter this empty cage. This voice Do not is where access you my are. voice. Do not This cross voice empty is line. reaching Do your not cross ears. this empty text. Do not enter this empty cage. Do not access my voice. You can hear Do me. not cross this empty line. This voice Do not cross is in this the empty loudspeaker. text. Do not This enter voice empty is cage. in Do you. not access This my voice has nothing to do Do with not you. cross this empty This line. voice Do is not where you cross this are. empty text. This voice Do not is enter where this the empty loudspeaker cage. is. Do not access This my voice is Do going not cross away. this empty line. Do not cross this empty text. Do not enter this empty cage. Do not access my voice. This voice Do not cross this is going empty away. line. Do not cross This this empty voice text. is going Do away. not enter this empty This voice cage. is Do going not away. access my voice. This voice Do is not going cross away. this empty This line. voice Do not cross this is empty nowhere. text. Do not enter this empty Your cage. voice Do not is access nowhere. my voice. Do Everything not is access empty. my voice. Loudspeakers access my are voice. everywhere. Do not access my voice. This Do voice not access my voice. is gone. Thank you. The next one is actually it's also a version, well, kind of new piece after a poem by Paul Celan,
German-speaking poet, very important for many poets. And it's the original poem is "Sprich auch du." In German says "Speak you too." It's an invitation to speak with no fear. I mean, everyone has something to do. To do as well, and no matters if you're wrong or not, just say it and accept that everyone has something to say, and be humble and open to other minds. It's a mix between Catalan, German, and some sentences in English. Sprich auch du, speak you too, or talk. Track number 2. Track number Parla. Sprach, war. Parla. Speak, you too. Parla. Lies nicht mehr, schau nicht mehr, geh. Parla, tu també. Parla al darrer. Digues el teu dir. Parla, però no separis el no del sí. Dóna-li al teu dir també un sentit. Ja? Sí? No. Nein. No. Dóna-li ombra. Nein. Ja? Nein. Sí? No. Sí? No. Sí? No. Sí? No. Dóna-li prou ombra, dóna-li Sí, tanta no, com sí, la que no. saps repartir Ja. del teu voltant Sí, entre no, mitjanit, no. migdia i mitjanit. Mitjanit, migdia i mitjanit. Parla. Mira per tot, mira com al voltant tot es fa viu, per la mort, viu. Veritat diu, qui ombra diu. Veritat diu, qui ombra diu. Parla. Speak. Sprich auch du. Lies nicht mehr, schau nicht mehr, geh. Veritat diu, qui ombra diu. Veritat diu, qui ombra diu. Sprach, war. Veritat diu, qui ombra diu. Well, I will read the first part in English and then the original one in Catalan. There is the woman that listens to you, and there is the other. There is the woman that with the night dulls the moon, and you find her, and there is the other. There is the woman that you see, and the other, and the one you would like to see, and the other. There is the woman you seem to remember that made you lose sight of the world, and there is the other. Then too, there is the woman that makes you forget her, and the other, she does too. There is the woman and the wind at leisure, there are the speech and at words, and a dream that walks and flies, and the other. Hi ha la dona que t'escolta i hi ha l'altra. Hi ha la dona que amb la nit esmussa la lluna i te la trobes i hi ha l'altra. Hi ha la dona que veus i l'altra, i la que voldries veure i l'altra. Hi ha la dona, et sembla recordar que et va fer perdre el món de vista i hi ha l'altra. També hi ha la dona que te la fa oblidar i l'altra que també. Hi ha la dona i el vent a lloure que són parles, són paraules i un somni que camina i fuig i l'altra.
Hi ha la dona que voldries conèixer i l'altra. Hi ha l'altra i la dona que no recordes. Hi ha la dona i l'altra que voldries oblidar. Hi ha la dona sense ulls que són les botes de vida, la fosca d'un veler que ha acabat amb el mar i t'ha dit que de sirenes no ha vist. L'altra tampoc. Hi ha la dona que cridarà que no ha tocat el foc, que duia els ulls tapats. Hi ha l'altra que has tapat els ulls. I també hi ets tu, amb els ulls arrencats de socarrel entre el mirall i la llum del sol. Hi ha la dona que remuga i hi ha l'altra. Hi ha la dona que estén la roba o bé disposa la fragilitat del món i hi ha l'altra. Hi ha la dona feta carn que és en la llum i és en la fosca. Hi ha l'altra, en la fosca i en la llum. Hi ha la dona i el sexe, també. El sexe i l'altra. And well, I repeat this poem I read on Monday, and I will do the same. The first lines in English, and then follow the voice and the rhythm. When I see you, well, this is about love. I mean, it's not. I think there's nothing to explain. I mean, well, we know about love. We need to be with someone, but we need to be. Okay, so this is it. There's a Spanish poet who says, what is I don't know how to say it in English, but something like what is forever is separation. This is something that remains forever. When I see you, when I don't see you, when I see you now, when I don't see you now, when I see you body and body, when I don't see you body and body, when I see you the house, the weight, when I don't see you the house, the weight, when I see you and it rains, when I don't see you and it rains, when I see the things you tell me, when I don't see the things you tell me. Quan et veig, quan no et veig, quan et veig ara, quan no et veig ara, quan et veig cos i cos, quan no et veig cos i cos, quan et veig i plou, quan no et veig i plou, quan et veig tu, la casa, el pes, quan no et veig tu, la casa, el pes, quan et veig les coses que em dius, quan et veig les coses que em dius, quan et veig afono el mot en la pedra a la porta, quan no et veig afono el mot en la pedra a la porta. Quan et veig i quan no et veig, quan no et veig i quan et veig, quan et veig, quan et veig i moro quan et veig, quan no et veig, quan no et veig i moro quan et veig fet i fet, quan no et veig res, quan et veig ara, quan no et veig ara, quan et veig tu, la casa, el pes, quan no et veig tu, la casa, el pes, quan et veig i plou, quan et veig i plou, quan et veig les coses que em dius, quan et veig les coses que em dius, quan et veig cos i cos, quan no et veig cos i cos, quan et veig ara, quan no et veig ara, quan et veig les coses que em dius, quan no et veig les coses que em dius, quan et veig i quan no et veig, quan no et veig i quan et veig afono el mot en la pedra a la porta, quan et veig afono el mot en la pedra a la porta, quan et veig i plou, quan et veig i plou, quan et veig tu, la casa, el pes, quan no et veig tu, la casa, el pes, quan et veig ara, quan no et veig ara, quan et veig cos i cos, quan et veig cos i cos, quan et veig i moro quan et veig, quan et veig i moro quan et veig les coses que em dius, quan et veig les coses que em dius, quan et veig afono el mot en la pedra a la porta, quan et veig afono el mot en la pedra a la porta, quan et veig tu, la casa, el pes, quan no et veig tu, la casa, el pes, quan et veig les coses que em dius, quan et veig les coses que em dius, quan et veig ara, quan et veig ara, quan et veig i plou, quan et veig i plou, quan et veig cos i cos, quan et veig cos i cos, quan et veig tu, la casa, el pes, quan et veig tu, la casa, el pes, quan et veig i moro quan et veig i moro quan et veig, quan no et veig, quan et veig i quan et veig afono el mot en la pedra a la porta, quan et veig afono el mot en la pedra a la porta, quan et veig les coses que em dius, quan et veig les coses que em dius, quan et veig fet i fet, quan no et veig res, quan et veig aquesta llum dona voltes, quan no et veig aquesta llum dona voltes, quan et veig i clou la rosa. Thank you. Quan et veig, when I see you. Last poem before the break, the interval, is a very old piece. It's about
trying to say something to someone. It's quite difficult because newspapers sometimes they are stealing news, are stealing our present. It's very difficult to say when there are so many people saying a lot of bullshit and things. So it's the poem is also in Catalan, but it's very easy to understand because there's nothing to understand. And it says, et parlo. At least there's one person here in the audience who can understand Catalan. So et parlo, I talk to you, or I try to talk to you. So, track number 6. Parlo at, parlo at, parlo at, parlo at, parlo, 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 com qui parlo, toca tu, parlo, sempre parlo, toco i no parlo, cai quan parlo, l'ombra si parlo, parlo, Causa l'ombra parlo, sota parlo, l'ombra sento parlo, l'ombra i no te'n sento parlo, sota parlo, l'home parlo, d'arbre neixes ombra no sé parlo, com coneixes parlo, l'ombra sota l'arbre aigua en parlo, l'ombra seca en l'ombra parlo, res en l'home parlo, l'ombra home parlo, la sequera parlo, ombra parlo, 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 toc tic tac parlo, toc tuc tac parlo, toc tic tac parlo, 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 parlo. Thank you very much. Thank you very much, and thank you for the festival and Poetry Africa. You are so fucking great.